Encore une fois, j'estime que le Wydad a complètement les moyens et un effectif conséquent. Ils l'ont montré par le passé, malgré des absences, malgré des blessures. Ils ont déjà eu ce genre de situation. Ils ont su répondre présent. Ils ont su être champions l'année dernière, aller en finale de Champions League, quelles qu'aient été les circonstances. Donc à aucun moment je suis focalisé sur le Wydad. Je le répète, je suis focalisé sur mon équipe et notre capacité à nous faire un bon match avant d'attendre quoi que ce soit de l'adversaire. En plus, quels que soient les joueurs qui vont jouer, on sait qu'un derby, c'est un moment particulier. Et dans ces moments-là, vous pouvez mettre n'importe quel joueur sur le terrain, il va être prêt à mourir sur le terrain. Donc j'ai envie de dire que c'est totalement atténué par rapport au contexte et par rapport à ces éventuelles, j'ai bien éventuelles absences. ملخص الجواب ديالو كيقول انه غير مهتم ولو ان الاعلاميين مهتمين بهذه الغيابات على اللي غتكون فريق الوداد الرياضي، هو غير مهتم. تيقول ان الوداد عندها كل المؤهلات باش تقدم مباراه كبيره. كيبقى ان الديربي خاص واللي غيعوضوا اللاعبين ربما حضور ديربي يقدموا عطاء اكثر. بالنسبه ليه هو كتبقى مباراه مهمه اللي خصو يواجه فيها ضد فريق الوداد الرياضي. ناخذ اخر سؤال، تفضل. سمير متوكل، اسبوعيه المشعل. كما كنعرفوا ان الديربي كان اي لاعب، لا فريق الرجاء البيضاوي ولا فريق الوداد البيضاوي، تنشوفوا الديربي هذا يكون غياب ديال محمود بن حليب. واش السيد باتريس كارتيرون وجه شي رساله لمحمود بن حليب؟ Pour tous les joueurs en ce moment, c'est un rêve de jouer un derby. Qu'est-ce que vous dites pour le cas de Halib? Vous pouvez ne pas répondre si vous voulez. Ouais, la situation est très simple. À l'heure où je vous parle, Mahmoud est simplement écarté momentanément en attendant son passage en conseil de discipline. Voilà, suite à une attitude, à une mauvaise attitude. C'est une situation très classique, donc tant que la décision n'a pas été prise, tant qu'il n'est pas passé devant le conseil de discipline, pour l'instant il ne réintègre pas le groupe professionnel. Voilà, c'est une question de jours avant que ce soit réglé. هو بكل بساطه اللاعب اضطر العقوبات، يعني موقف من طرف اللجنه ديال النادي. بالنسبه لي اللاعب يعني كيبقى الغياب ديالو هذا، ولكن هذه المساله القانونيه ديال النادي ما عندهاش شي دخل في التكتيك ديالو. إذا شكرا للحضور الكريم، شكرا للمدرب باتريس كارتيرون، merci, je vous remercie، شكرا لزكريا الهبطي وشكرا للزميل عز الدين العلمي، ونلتقي بكم غدا إن شاء الله. إذا مع السلامة. اللاعبين وكذلك الاداره تقريبا. هي هو بالطبع عن اللاعب، لاعبين يعني شحال من واحد كان خدا ديربي، يعني الدراري يعني مولفين الاجواء، يعني ما كنشوف اجواء عاديه، يعني داخل كنترينيو l'entraînement ديالنا كناخذوها بشكل عادي، كنشوف الاصداء عاديه. الدراري كاملين واعيين بالمسؤوليه ديالهم، وكنشوفوا ان شاء الله الماتش يعني الرباح هو اساس هاد المباراه. نبداو شكرا. السلام عليكم، موجودة راديو مارس. سؤال مسيو باتريس كارتيرون، بالنسبة للماتش غدا إن شاء الله، النتيجة إذا كانت من غير الانتصار واش غتكون نتيجة إيجابية بالنسبة لفريق الرجاء الرياضي، على اعتبار هو الفريق اللي كيستقبل même complexe، نفس الملعب، complexe محمد؟ Le résultat de demain, si le Raja sera vainqueur demain, إن شاء الله, quelle sera votre préparation pour le match de retour? Est-ce que c'est normal ou pas? Une simple préparation? Non, c'est encore une fois, j'ai tendance à penser que c'est deux matchs très particuliers et qu'on ne doit pas tenir compte du contexte aller et retour, parce qu'on sait très bien de toute façon que compte tenu de l'exigence de nos supporters, de l'engouement global, le résultat du match aller, je pense, ne sera en rien définitif et tout sera possible lors du match retour pour les deux équipes de toute façon. C'est pour ça que ce match est très particulier, parce que on n'est pas parti jouer une équipe à l'étranger, où on n'a pas reçu cette équipe-là en se préparant pour un match retour. C'est très particulier. On va jouer deux matchs dans un complexe, c'est deux derbys coup sur coup. Et c'est vrai que c'est une préparation très particulière, mais encore une fois, pour moi, sur ce premier match, déjà, c'est pas possible de, on doit pas faire de calcul, on doit jouer avec l'envie de très bien jouer, de profiter de ce derby. J'ai envie que les joueurs soient heureux demain sur le terrain et soient pas en train de penser à l'enjeu ou ça reste un match. Si on, tous ensemble, on travaille, on a travaillé aussi dur depuis le début de saison, c'est justement pour être à la hauteur cette année et franchir un palier. On a réussi à rentrer dans En phase de poule en Champions League. Maintenant, c'est un autre très gros défi qui nous attend avec cette confrontation avec le vice-champion de la dernière Champions League. Donc c'est l'occasion pour nous de montrer nos progrès en tout cas, et j'ai envie qu'on soit heureux, joyeux demain sur le terrain avec l'envie de prendre du plaisir et de partager du plaisir avec nos supporters. ملخص التدخل ديالو كيقول هو كيفضل يسميها مباراه مهمه على انه يفضل يسميها مباراه استثنائيه بالخصائص. هي كتبقى مباراه استثنائيه لان فيها ذهاب وعوده وديربي وجمهور، ولكن بالنسبه ليه اهم حاجه هي مباراه مهمه غادي يلعبها غدا ان شاء الله امام الجمهور. وفي الطرف الثاني كيقول بان غيبقى تحدي كبير غدا لانه غيلعب ضد فريق كبير وعنده يعني واحد عنده استعداد كبير انه يفرح الجماهير الرجاويه بشكل نجمة تيفي قريبة منكم مضوية في عيونكم.